Абон Цӕгат Ирыстоны кӕронбӕттӕн скодтой иуӕндӕсӕм ӕппӕтадӕмон аивадон симпозиумӕн «Аланика». Йӕ программӕ ахаста дыууӕ къуырийы, фынддӕсӕм августы ӕртын фыццӕгӕммӕ. Культурон мадзӕлтты иумӕйаг темӕ уыд «Оглянись в будущее», зӕгъгӕ. Нырыккон аивадон куыстыты равдыстӕй адӕмон традицитӕ. Дыууӕ къуырийы дӕргъы нывгӕнджытӕ арӕзтой сӕ проекттӕ, ӕвгъау нӕ кодтой сӕ фӕлтӕрддзинад, зонгӕ кодтой регионы истори ӕмӕ культурӕимӕ. Суанг ма уынджы сарӕзтой равдыст дӕр. Симпозиумы ма уыд концертон программӕ дӕр. Бацархайдтой дзы Налцыккӕй ансамбль Берозты Таму Цӕгат Ирыстонӕй. Сфӕлдыстадон изӕр сарӕзта барабанщик Литвайӕ Владимир Тарасов. Симпозиумы кӕронбӕттӕны нывгӕнджыты равдыст байгом ӕй кодтой Национ музейы. Равдысты бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министр Къубалты Эльбрус, стӕй ма ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ дӕр. Уым уыдысты нӕ уацхӕсджытӕ дӕр ӕмӕ сын дӕттӕм ныхасы бар. Ольга Кройтер мӕскуыйаг нывгӕнӕг у. Симпозиум «Аланикӕ»-мӕ бацӕттӕ кодта дыууӕ куысты. Видеоӕрмӕг «Точка опоры», зӕгъгӕ, ӕмӕ хуызистыты ӕмбырдгонд «Лишнее», зӕгъгӕ. Ӕрыгон нывгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын симпозиумы архайын цымыдисаг уыд. Точка опоры ӕвдыст цӕуы адӕймаджы цард нырыккон дуджы, уыимӕ ма йӕ ӕнкъарӕнтӕ, йӕ зӕрдӕ ӕхсайы ивгъуыдмӕ, катай кӕны йӕ фидӕныл дӕр. Ахӕм хуызы йӕ сфӕлдыстам, бацӕттӕ ма кодтам хуызистыты ӕмбырдгонд «Лишнее», зӕгъгӕ, сӕ мидис у ӕгӕрон царды тыххӕй. Равдысты ӕдӕппӕтӕй архайдтой дыууын ӕхсӕз нывгӕнӕджы, се хсӕн Уӕрӕсейы алы горӕттӕй аивады кусджытӕ, уыимӕ ма Вильнюс, Киев, Баку ӕмӕ ӕндӕртӕй. Симпозиумы агъоммӕ нывгӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой «Оглянись в будущее», зӕгъгӕ, проекттӕ. Уыдон экспозицитӕ, видеоӕрмӕджытӕ, хуызистытӕ ӕмӕ нывтӕ. Ӕрмӕг расидтис куратор Дарья Барсукова. Йӕ сӕргонд «Оглянись в будущее», зӕгъгӕ, йӕ сӕйраг нысан у нырыккон дуджы нывгӕнджыты ӕргом адӕмон традицитӕ ӕмӕ адӕмон культурӕмӕ раздахын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый нӕ къухы бафтыд. Равдыст сарӕзтой дыууӕ фӕзыл республикӕйы Национ музейы залты ӕмӕ нырыккон аивады паддзахадон центры Цӕгат Кавказы филиалы. Мадзалмӕ саккаг кодта Александр Пушкины номыл нывгӕнджыты паддзахадон музейы разамонӕг Марина Лошак. Уыимӕ ма равдыстмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус. Фӕнды мӕ стыр арфӕ ракӕнын нывгӕнджытӕн, ӕрмӕст у куыстыты тыххӕй нӕ, се ппӕт дӕр ӕгӕрон курдиаты хицӕуттӕ кӕй стут, уый дызӕрдыггаг хъуыддаг нӕу. Фӕлӕ мӕнӕн ӕхсызгон у, сымах уӕ фӕлтӕрддзинад уӕ курдиатӕй ӕрыгон нывгӕнджытимӕ кӕй дих кӕнут, уый. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз симпозиумы программӕ рауад цымыдисаг. Равдыст ахӕсдзӕн ӕртынӕм сентябрьмӕ. Симпозиумы хуыздӕр куыстытӕ ратдзысты равдыст саразджытӕн, цӕмӕй куыстыты ӕмбырдгонд бацӕттӕ кӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Гаглойты Габриэла, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.